Sibolak do. Hami Hutabarat. Dison ro do hami tong. Hulahula marga Siahaan. Suang songon i sian punguanta BPSD na adong di sektor 60. Na pataridahon, na patuduhon bahwasanna hami jadi on berdukacita, ima di pasahat taon ni namboru. Didohot bukan obat yang bicara, bukan dokter tidak ahlinya, tetapi Tuhanlah yang menghendaki kepergian orang tua kita yang sayang. Amangboru, daba. Hubege hami do sian ala naung salpu. Lam tu posana do ahu sai namboru. Alai dibaen hamu do usaha na laengku na laho paubathon namboru nami on. Asa tung anggiat tutu on tu tamba ni umurna. Alai tutu Tuhan Debata do anggo na mambaen sangkap na manang rohana. Jadi partingkian tutu laengku, di naung adong anggaran dasar anggaran rumah tangga na tapatupa sesuai do i dohot-dohot do hamu laengku. Laho mambaen i, manang sadia pe annon laengku, las ma rohana, roha laengku, didok natua-tua, tintin na tinopa, hotang golang ma baen langguna, molo tung songon dia pe na sorbanna, na boi patupa dongan sahutamuna, manang punguanmuna, BPSD na adong di 60, Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Songon i ma tutu, nangkin diboan hami do tutu boras pe singkat ni eme na marlundu. Didok natua-tua, sangkir ma pongki, balu-balu pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna pomparan ni namboru nami on. Luju-luju ma antong i angka pansamotan. Jadi songon i ma nang pasahathon ulos, ulos herbang. Molo tung pe tolu na boi pasahat hami hula-hulamuna. Sai ulos na ganjang, ulos na torop, sai ganjang ma barita gabe, ganjang ma barita horas di jolo nami, di hamu pomparan ni namboru nami on tu jolo ni ari on. Songon i sitorop rambu, torop ma antong pinompar, torop ma di annon tu jolo ni ari on, di pudi-pudian ni namboru nami on. Laengku, saotik sidohonon nami laengku. Molo jolma na mangolu, binereng sian jolo do ate. Molo haulionna, uli hamu sude hubereng hami ni angka pomparan ni namborungkon. Alai molo di haulion ni namboru nami on, di pudi-pudianna do, boasa di pudi-pudianna? Molo dos rohamuna, pomparan ni namborungkon, sada rohamuna, sada tahimuna, disi do tarida marsogot hinauli hinadenggan namboru. Sidok boti ma namboru. Jadi, di hami ma. Pinompar ni ibotongkon Silaban dohot sude keluarga besar Silaban. Diboan do joujoumuna di naung jumolo dialap Tuhanta hita on sian tonga-tonganta. Ro do hami hula-hulamuna na sian Paet. Songon i nang na sian luat on, pasahat tu na sian luat on. Molo piningkiran do baru ma nuaeng hita on 80 taon. Adong do hubege di ngoluna na berot pangidoan di hita on. Ue, laho mandali 80 nama on nian hita on. Lae, nga i jo roha tingkina, pangidoanku nian. Jolo simpan ma sude na gellengkon, asa borhat taon memang. Jadi, langsung songon i do na hudokkon, ala adong do kaberengku na so marhasohotan dope. Pangidoan nami ma hula-hula pasaruna sian Paet dohot na sian luat on, asa singkop nian pangidoan itongkon tingki di ngoluna. Ba sai anggiat ma tumibu rongkapmuna bere tu joloan on. Asa lam las roha ni angka hamu keluarga bere nami songon nang keluarga besar Silaban. Ate. Jala langsung songon i do tong. Di helangku dohot dua boru na saleleng on, di na mauas di angka gabe. Adong do hata ni natua-tua mantong, atau adong pinaimana, lambat adong pinaimana. Ba sai anggiat ma nian tutu tu joloan on. Dung tataruhon hita tu tano parsatongkian i, pasahat Tuhanta i tu hamuna, anggiat tung dapot hagabeon dohot angka las ni roha tubuan anak dohot boru hamu. Songon i di helangku dohot boruna. Jadi ndang pola godang be sidohononku hata, alana Atik mansai godang angka mandok hata na uli na denggan tu hamu angka hulahula na marholong ni roha. Siboaboa nami ma huhatahon. Jadi mardongan tusi huboan hami do parbue. Asa pir ma inna pongki bahulbahul pansalongan. Pirip ma tutu tondimuna saluhutna, lujuluju ma nang pansalongan. Laos songon i ulos sitorop ni ompu. Huboan hami do tolu. Alai hamu ma na pangantuhon mangadia. Na sari matua. Parjolo mauliate tadok tu Amanta Pardenggan Basa i. Ala dilehon do dope di hita hahipason, diramoti ngolunta, boi hita marhahipason sahat tu tingki on. I do tutu di hamuna pargellengon nami Silaban saluhutna ma, dohot angka bere nami saluhutna ma, keluarga besar Silaban. Dison ro do hami hulahulamuna Sipakkar na ro sian Tanjung Bale dohot na adong di kota Medan on. I ma di naung huboto hami, dipabotohon hamu, naung marujung ngolu eda na burju on, inanta na tahaholongi on, dijou Tuhanta di ari naung salpu. Siala ni i dohot do hami marhabut ni roha, mardok ni roha di parborhat ni natuatuanta on. Di hamuna ianakhon nami, molo sian pardagingon do nian, maheu do roha jala lungun do roha. Alana marsirang hita sian inanta, sian natuatuanta na tahaholongi. Na saleleng on, ndang adong pala nibege sahit ni inang on manang na renge. Jala ndang pala leleng dope na memang eda on marcerita tu ahu di bulan na lalu. Songgop do rohangku mambege sahit ni inang on. Alana di laon-laon ni ari pe molo marcarita hami, holan na mengkel do hami marcarita taringot tu angka pahompu on. Jelas do roha, hape tompu ma songon i. Hubege hami parsahiton ni edangku na burju on, natuatua na burju on. Hubege jala ditorihon hamuna do marubat. Curhat hian do ibana na tingki i, seolah-olah hira naeng pajumpang ma nian iba dohot ibana. Alai ala ni situasi pada saat i, ndang pintor boi hami ro mandulo natuatua on. Boha ma baenon, sai sehat ma ho edangku. Molo pe hurang selera mangan, na dia ma na boi dipangan ho eda, unang tahan-tahan ho, anggiat ma sehat ho eda. songon angka uduranmuna. Anggiat ma tutu songon pangidoanmuna i angka tulang na burju. Di pudian ni dainang on, sahat ma pasupasu jaloonnami sian Tuhan, pamerinta tangiangmuna. I ma di na rohamu nangkining mandapothon hami di sarimatua ni dainang on. Anggiat ma tutu songon di sihol ni parpinomparon di hami. Martangiang ma ho tulang. Asa marhite sarimatua ni dainang on, asa marurat tu toru, marbulung tu ginjang, mardangka tu siamun, mardangka tu sambirang. Hami angka gellengmu, lobi ma anggingku di tonga ni pinasokan. Pos do rohanami marhite angka tangiangmuna. Hulahulanami na sai dapot tua hami, dapot pasupasu marhite. Antong angka rajanami, tulang ompung, rohamu nangkining dibonakan tulangnami do parbue pir, singkat ni hami na marlundu, pintapintamuna ma i tu Amanta na martua Debata, asa lundu pansamotan, lundu hasangapon, lundu hamoraon di hami pardengganmuna marga Silaban. Antong asa dohononnami ma songon didok ni situatua, asa pir ma tongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondinami, lujuluju ma nang panamotan. Turun tu sian angka tulang, tulang na burju, marhite tangiangmuna dipasahat hamuna do parbue ni holongmuna marhite ulos sitorop rambu dohot ulos na ganjang. Asa torop maribur hami, jala siganjang umur hami tu joloan on, jala hapasan pasupasu sian Tuhanta marhite tangiangmuna. Lobi sian i, hata na uli tangiangmuna manogari haporseaonnami. Ditongkoli hamu hami marhite angka hata ni Tuhanta tu hami. Margogo ma hami disi angka ompung na burju. Antong ndang apala las ni rohanami, atik pe marsilang hami sian dainang on di sarimatua. Asa dapot hami na uli na denggan i. Ingkon las do rohamuna baenonnami di hamuna saluhutna hulahulanami. Alai angka tulang ompung na burju, songon dia pe dalannami laho manomba hamu, asa lam gos tangiangmuna tu Tuhanta Debata. Hurang ala ni margana, manang dipuji otik manang sihataon. Ala adong do hata ni na matua, na mandok ndang suda purna, ndang suda jirbalia, ndang suda tuhu. Molo pe patupa ni marga Silaban na so sadia. Antong atur ma hamu disi. Asa ro hami pargellengmuna marga Silaban laho manomba-nomba raja i. Pandenami. Asa sahat angka tangiang ni angka tulangnami on dohot tulangnami on, ro ma hami nang manomba nasida. Baik. 2 Kota Medan, nomor urut 3. Parjolo i dohot hami marhabot ni roha. Jumolo inang na tahaholongi on maninggalhon hita. Di hamu keluarga, songon hata ni angka natuatua do ate. Didokkon agia pe lapalapa asal ma di toru ni sobuan, agia pe malapalapa asal ma tu hangoluan. I ma nian pangidoanta. Anggo tu umur nunga 80 taon. Molo na tarsurat i mandokkon otak ni 70 taon. Nunga 80 taon, nga boi 10 taon. Alai ndang dalanmu dalanku, ndang pikiranku pikiranku ni Jahowa. Songon i ma roha. Jadi nang pe di laenami dison na so marhot ripe dope. Sisada tangiang ma hita. Asa nian dapot ni jala jumpa na luluan tu angka ari naeng ro boi hita marlas ni roha. Alani i di hamu keluarga, dohononnami holan sada do na porlu sipasahatonnami. Naeng ma hamu na sada saur dohot satortoran. Mangangkat rap tu ginjang, manibuk rap tu toru, marsiaminaminan songon lambang ni gaol, marsitungkoltungkolan songon suhat ni robean. Asa tarida tutu bona ni puli tu dolok ni Sambongan. Ro ma di hamu antong angka na uli, lujuluju nang angka pansamotan. Antong di bagasan ombas on, ndang pola godang dohononnami, antong ma sisada tangiang hita. Tatangiangkon ma nang inang Doktor Wilson na gabe boi anggota DPR tingkat 2 di Kota Medan ate. Songon i pe na boi hupasahat selaku pribadi ma jo, anggo inang on, anggo au marga Sihotang do. Ndang pola gancang hudokkon be, asa dipasahat inang on hatana, huhut pasahat pengganti karat 10 ma dohonon. Ndang mungkin di rumah nete be. Anggo 80 taon ate amang ate. Gabe, gabe, gabe. Benar. Shalom untuk kita semua. Shalom. Terima kasihlah di Tuhan bagi kita semua. Di sini untuk abang dan kakak Pak Deborah, saya Dokter Wilis Boru Siagian beserta tim hadir untuk menyatakan turut berduka cita atas kepergian Opung Agnes yang kita cintai di tengah-tengah kita semua. Kiranya semua keluarga yang ditinggalkan, semua pinomparnya selalu diberkati Tuhan ke depannya, diberikan kekuatan, penghiburan, dan kesuksesan, serta doa-doa manis dari Opung terwujud semua untuk angka pinomparnya, dan proses nanti pengantaran jenazah Opung ke Humbahas berjalan dengan lancar, diberkati perjalanan, begitu juga besok acara pemakaman Opung untuk penghormatan terakhir, kiranya diberkati Tuhan segala sesuatunya, cuaca dan juga segala yang diperlukan di lokasi nantinya. Dan juga saat keluarga pulang nanti, Tuhan terus setia menyertai semua keluarga sehingga semua kembali dengan baik, walaupun tanpa inang yang tercinta, Opung Agnes. Sekali lagi, saya Dokter Rumiris Boru Siagian mengucapkan turut berduka cita sedalam-dalamnya untuk semua keluarga besar. Tuhan memberkati. Amin. Songon i ma sebagai holan pengganti tunas bunga, songon i ma na boi dipasahat inang on, dohonon ma songon hata ni situatua, sititi ma antong siompa, golang-golang ma pangarahutna. Songon i pe na boi dipatupa inang on di bagasan ombas on tu keluarga, Tuhanta ma anggo na manggohi ombas on. Jadi, amang pande nami. Mauliate ma di Tuhanta pardenggan basa i. Molo tung pe na di bagasan sitaonon hita, ala marsirang hita dohot ina na tahaholongi di tingki on, tongtong ma tapasahat mauliate tu Debata pardenggan basa i. Di hamu angka anakku dohot parumaen, di hela dohot boru nang sude angka pahompu. Sada sihamauliatehononmu tu Amanta Debata, nunga tung leleng angka boru on rap dohot hamu. Sada umur na luar biasa, 80 taon. Godang angka sitiruon, angka pambahenan na boi ingotonmu sian angka ngolu on. Alani gomos pangidoannami tu hamu anak, lumobi parumaen. Marsada ni roha. Marsada ni roha. Apalagi adong dope anakku nangkin na tongtong sipingkiron. Ingkon marsada ni roha do. Masitangiangan hamu asa anggiat di pudian ni angka on, omakmuna on, tibu dapotan rongkap on. Laho padopadop paborhathon nang tana boti on tu ingananna di siamunna. Marhahipason hita jala marlas ni roha di bagasan sadari on, cuaca yang begitu baik. Angka renta ni angka keluarga ro mandohoti di acara parsarimatuaon ni natuatuanta dison. Au songon ketua Dewan Pimpinan Wilayah Punguan Raja Turnip Boru Sumut Sada. Rap ma hami dison na sian Kota Medan sekaligus ma terkhusus sektor 5. Ala di angginami Bapak Siagatan. Dung ro barita on memang ala baru dope hutaruhon hami inangnami di minggu na salpu, hape maruhut ma muse dohot inang simatuanami na borhat di bagasan tingki on. Jadi terkhusus ma tu keluarga ni angginami Pak Agata dohot inang, bahwa ditinggalkan dua ibu yang selama ini mendampingi keluarga, mendoakan, mendorong, tentu terasa, akan merasa ada sesuatu yang kosong yang selama ini dilakukan oleh angka inang pada boru i. Jadi margogo ma angginami rap dohot inang borunami dohot sude keluarga. Pasahat hamu saluhutna tu Jahowa Debata angka aha na sinangkapan ni rohamuna di bagasan tangiangmuna, asa Ibana na paturehon. Di tulang niba, dohot tulang niba naposo. Hami jongjong nuaeng dison, i ma simatua ni borumu, i ma parumaen nami. Tangkas do nangkin hutangihon hami, i ma na marbonsir nang na marsiala, na tapadupaduk, i ma bangke ni inang bao nami on. Hupangkilalahon hami do na saleleng on jala hubereng hami pelaksanaanmuna anggiat nian dongananta mangolu inanta on apala satongkin nai. Alai lam do ditahi jolma, sangkap ni Debata do anggo na saut. Di sala ni amang dohot hamu inang dohot angka da tulang dohot nantulang naposo. Dison di tingki on ro hami dison nuaeng songon i ma simatua ni borumu, songon turut berdukacita pasahathon ganti manang inuman etek. Songon didok natuatua na mandokkon, sititi ma na sipompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia na hupasahat hami, apalagi songon na mangurupi paganjanghon tanganmuna, sai Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Memang ndang layak do memang di manasehati atau mangalehon saran tu marsegata, alai posisina ro ma hita parumaen nami di keluarga Turnip. Boru ho di Silaban, boru siangkangan. Di marga Turnip parumaen siangkangan ho ma hita. Dipataridahon ma ho boru siangkangan di keluarga Silaban, parumaen siangkangan di keluarga Turnip. Jadi pataridahon ma ho na umbalga da ma hita da. Jadi pemimpin di keluarga Turnip, jadi boru di pemimpin sipiruon di keluarga Silaban. Jadi semoga baik-baik untuk lanjut dan mama kita bawa ke kampung, diberkati perjalanan kalian nanti. Kami tidak bisa ikut mengiringi perjalanan kalian. Semoga Tuhan yang memberkati kita semua. Ma di punguan saur matua, sari matua. Holan dison ro hami simatua ni boru marga Manurung dohot Turnip dohot punguan Turnip se-Kota Madya Medan dohot sektor 5. Na dohot ma hami marhabot ni roha. Sangkup ni tulang, dipatupa hami do songon parbue ni tangan nami na laho paganjanghon tanganmuna, pasangaphon saluhutna hulahula. Songon i ma na boi pasahat hami, songon hata ni situatua ma dohonon nami, ndang suda inna bulung molo pe so jadi balia, ndang suda inna uhum molo pe sibaen tangan nami so sadia. Asa sititi ma inna sipompa, odong lais ni ruma. Molo songon on pe na boi pasahat hami, Amanta na martua ma manggohi pasupasuna. Asa sahat ma inna solu, sahat ma bontean Tigaras. Hupasahat hami ma songon parbue ni tangan nami, sai sahat ma hita tu panggabean, tu parhorasan. Amang parmusik nami. Alani pasahaton nami ma parbue ni tangan nami tu hulahula nami. Baen damang ma musik na. marga Turnip di siboto ni boru nami. Angka amangboru, ito na burju, dohot do hamu mangkilala di pangkilalaan nami di na borhat dainang na burju on si Sarimatua on. Tarida do i renta ni rohamuna. Tong do dipaingot hamu hami marhite hata ni Debata asa margogo hami tu hamuna. Luhut tusi angka amangboru na burju, diboto hamu do manari dongan ni kopi, molo parohahon natuatua. Ditumpahi hamu do hami marhite sibahenonmuna. Pos ma rohamuna. Ndang songon pangidoanmuna i do tutu, ndang ala ni godang na mara dipuji. Otik ma nasida tau. Alai marhite tulus ni rohamuna, nunga hubereng hami be na parsidohot do hamu. Hape na sisada arsak, sada ruhut hita. Antong martua ma hamu marhite tangiang nami, jaloonmu ma pasupasu sian Tuhanta tu joloan on. Di angka pansamotan, di angka dohot sinompar, di ganjang ni umur di hamuna keluarga besar ni amangboru nami, Turnip dohot Mangolu. Songon i do ruhutna angka amangboru. Molo di hami angka tulangmu marga Silaban, molo taruli hami angka sahulahula nami, ingkon taruli do angka boru nami. Marhite i ma di las ni roha nami angka amangboru, ndang bulung roha nami. Holan manjalo hami sian hamu. Ala godang do hujalo hami parbue pir sian hulahulanta, sian tulangta, dohot ulosna. Ulos porong rambu dohot ulos serpong. Ingkon pasahaton nami do i tu hamu. Alai ala holan Turnip do ma dison, pos do roha nami di tingkina be sahat do bahenon nami tu marga Mangolu. Antong las ma rohamu, hupasahat hami be molo tung sada pe hupasahat hami, nang sude ma hamu dapotan. Angka amangboru ate, antong mangarade ma hamuna. Hupasahat hami ma dohot manungkoli uosmuna. Songon i do hami, tangkas do hami marmea, tangkas do marmea roha. Tong do idanon nami angka na uli na uli tu hamu. Pande nami, ala nunga mangkilala hami, disomba ni angka amangboru nami, hami pe elekelekon nami do nasida marhite na ro hami pasahathon parbue pir tu nasida asa sahat nian pasupasu di angka amangboru nami. Tama. Halangan, angka gangguan, jala cuaca pe termasuk denggan do sahat tu tingki on. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di sude horong ni keluarga, horong ni hulahula, lumobi angka tulang, naung manangiangkon sude acaranta sada dua mardalan denggan. Sian hami pe tontu sian STM Dos Tahi. Tung songon dia ma dope tarbereng hami na piga-piga ari on mandongani hamuna, mangurupi hamuna na so boi tarbereng hami. Songon i ma na boi tarbereng hami amang inang, marlobi hurang, marpangaji ma hamu di hami STM Dos Tahi. Di angka na masa di STM nami na terakhir on, sesuai anggaran dasar anggaran rumah tangga, tong do pasahaton nami di ombas on amang dohot hamu inang. Otik so sadia i, songon na dua-dua, sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Tung songon i pe na boi tarpasahat hami anggaran sian STM, tung songon i nang angka tumpak-tumpak pribadi, Debata ma manggohi pasupasuna. Jadi sian hami tu hamuna amang inang, mungkin ndang adong na boi dohot hami mandongani hamuna tu huta, tangiang ma ibaen hami mandongani hamu, anggiat ma denggan-denggan sude pardalanan, lancar sude na pardalanan sahat tu huta, sahat tu na manuathon inang on tu inganan parsatongkinan i. Jala tongtong ma nang di pardalanan mulak pe tu Medan on, tongtong hamu hipas-hipas sahat tu Medan on didongani Tuhan. Jala tongtong ma tutu sahat tu jolo ni ari pe haduan, tongtong ma didongani dame ni Tuhan hamu, na marhahamaranggi, na mariboto, na marlae, marbao, tongtong ma di bagasan dame, asa tongtong bagak ma tutu begeon ni na torop goarmuna, lumobi ma di jolo ni Tuhanta. Tung na marlobi hurang pe amang inang, pambahenan nami, pelayanan nami, pangurupion nami, STM Dostahi, na tolu-tolu ari terakhir on, marpangaji ma hamu, marsiajuan ma hita, ndang na lobi hurang. Anggiat ma tong iboan hamu di bagasan tangiang, STM Dostahi on, tongtong ma hami marsada ni roha, di angka ulaon na laho ro pribadi. Olo, paidua hamu ma jo. Nami, mangido hami ma jo, musik nami, amang pargonsi nami. Na dipasahat angka dasar do angka tupa-tupa pribadi ma hami sian STM. Asa baen hamu ma musik na opat. Soripada, nunga be dipangkilalahon hami, paboa toho do hape sisada lungun, sisada anak, sisada boru. Tarida do i di partingkian on, ro do hamu mandapothon hami, ro do hamu mambahen nasa gogomuna dohot mangurupi hami marhite angka pambahenanmuna. Antong martangiang hami tu Tuhanta Debata di pudian ni inang on. Pos rohanami, adong do anggingku dison na ingkon gomos pangidoannami. Ingkon tong jamot hamu na mardongan sahuta tu angginami di bagas on. Ala hami, dao do hami angka na marhahamaranggi, angka na martubu. Ala adong do hata ni natuatua na mandok, sohot partubu, sohotan parhundul. Pos do rohanami, hamu raja dongan sahutanami, na boi marsaor hita tu angka tingki na ro di bagasan las ni roha. Antong, molo songon dia pe angka raja ni huta, inang soripada, di las ni rohanami, paboa na hamu do tinggal dapotonnami, ingkon pos do rohanami. Molo songon dia pe, ala nunga nangkiningan di luhut uhum ni paradaton, nunga sahat be humbahonmu tu hulahulanami Situngkir, laos sihol tu tulangnami Purba. Sasintongna ingkon disi do hamu raja ni dongan sahuta. Alai songon i ma partingkianna. Molo pe songon dia dalannami pargellengon ni inang sarimatua on mandapothon hamu, na dohot hamu taruli di ungkap ombun i, dohot laos sihol ni tulang Purba i, molo dohonon ma songon parsibuat na tonggi ni di hamu raja ni dongan sahutanami, las ma rohamuna. Jolo hupasahat hami ma i, molo adong annon gondangmu, dok hamu ma annon muse. Songon i ma jolo rohanami. Jadi pandenami, ala huboto hami do inti roha ni pingkulan ni Roma, pamintoran dongan sahuta. Ala nunga dirajumi hami, dipintori, dituturi dongan sahutanami hami. Jala nunga tung denggan ulaon sarimatua ni dainang on. Alani i tama hami laho mandok mauliate tu nasida. Baen ma gondang. ni roha, tarlumobi di ulaonta ulaon sarimatua. Songon sian hami tulang hulahula, tong do marpangidoan tu Tuhan i, asa dilean di hamu pasada ni roha. Saotik songon i, songon sian hami, alana tangkas diboto hami songon berenami na so marhamulian nangkin, molo pe songon ari dipasahat hami hatana. Adong hata na tuatua, sai mangkirap ma na dao, manggoras sian jabona. Di parborhat ni namborunami on, sai hamu dapot ma sirongkap ni tondi ni berenami. I ma pintapitanami tu Tuhan, asa songon i dibege Tuhan tangiangnami sian hulahula situtu. Amangboru, parjolo sipasahatonnami bereng hami hasadaon ni rohamuna. Silaban. Hata na tuatua dokkon, balintang ma gabe tumundalhon sitadoan. Arimuna silaban do gabe, asa tangkas dibereng hami marsiolo paolooloan. Jadi di hamuna, tarlumobi hami sian hulahula marpangidoan. Nangkin boi denggan uli. Songon i ulaonta sarimatua. Tangkas diboto hami sian dongan sahuta. Dibereng hami hasadaon ni rohamuna boi. I do dokkon na tuatua, jonok partubu, na jonok parhundul. Nang pe asi-asi margana, sisada hasuhuton do. Alani i hami mangido sian hulahula. Sai Tuhan ma mambaloshon i angka na uli na denggan tu dongan sahuta. Di hamuna. Songon i di hamu amang raja dohot hamu nang soripada. Dison hami sian hulahula mandokkon mauliate godang. Sai Tuhanta ma mambaloshon i tu hamuna berlipat ganda. Di hamuna sude angka raja songon i dohot nang soripada. Di hami sidohononnami tu hamu hata pangampuon ma, harbangan inda dalan tu huta, balatuk dalan tu jabu. Hata na uli, hata na denggan na dipasahat nami, ampuonmuna ma martonga ni jabu. Hulahula nami Raja Silaban na pasahathon hasangapon i, mangampu di angka hata na uli na denggan di saluhutna asa raja ni tuturta, raja ni dongan sahuta, saluhutna ma di amanta raja nang soripada na mangkaholongi hita di bagasan partingkian on. Mauliate ma parjolo dipasahat rohanami di Amanta na martua Debata, lobian ma nang di hamu saluhutna, amanta raja inanta soripada na huparsangapi hami. Lobian ma tahe nang di hamu raja ni tutur ni hulahula nami Silaban. Suang songon i ma nang dohot raja ni dongan sahuta, pangula ni huria dohot angka aleale, amanta raja inanta soripada na mangkaholongi hami bona hasuhuton marga Silaban di bagasan partingkian on. Nunga tung uli denggan mardalan i ma ulaon ni natuatua nami on, ulaon sarimatua. Gok roha nami raja nami di angka holongmuna tu hami saluhutna, lumobi ma di hami bona hasuhuton marga Silaban dohot boruna. Di angka holongmuna di hami, tarlumobi hami di angka hata pasupasu dohot tangiang. Anggiat ma dipasupasu Tuhanta saluhutna angka poda dohot meme na pinasahatmu tu hami. Tarjalo hami jala disahaphon Debata tu hami, jala boi ulaon hami tu tingki ari na mangihut di pudian ni dainang sisarimatua i. Asa anggiat tarida goar ni natuatua nami, lam husada hami di angka na marhula boru, dos roha nami di na laho manguduti dope ari ni ngolungolu nami tu tingki ari na mangihut. Pandohan nami di hata mauliate nami, gohan nami ma sian boru ni hulahula nami marga Silaban. Pandohan ni situatua i, turtu ma inna duhur, joujou ma inna lote, saluhutna ma poda dohot tangiang na pinasahatmuna saluhutna angka raja ni tutur. Sai unang ma i muba, sai unang ma i mose. Harbangan ma inna dalan tu huta, balatuk ma i antong anggo dalan tu jabu. Saluhutna ma pasupasu na pinasahatmuna, lobian ma di hamu saluhutna raja ni hulahula, dongan sahuta, amanta raja inanta soripada na mangkaholongi hami. Hot ma i antong huampu hami martonga ni jabu. Sahat solu, tinogu antong tu bontean. Nunga sahat uli denggan dipasupasu Amanta na martua Debata. Ulaonta di bagasan sada ulaon sarimatua ni natuatua nami on, dipasupasu Tuhanta ma hita saluhutna. Leleng mangolu, horas ma jala gabean. Sibuat ma hami sian parboruon ni marga Silaban mardongan mauliate, ndang pola ma amang raja ni hulahula. I ma Tuhanta pardenggan basa i, siala asi ni rohana. Boi tongtong denggan mardalan ulaon na tasangkapi di bagasan tingki on. I ma partua ni omak nami parsarimatuanna. Sian na sogot sahat tingki on. Di hamu tulang nami Situngkir, songon i nang tulang Purba, hulahula parginjang sahat tu hulahula naposo. Di damang dainang dongan sahuta, aleale, sintua na torop. Hami anakkon ni dainang on, tung godang hata mauliate pasahat hami tu hamu. Di tangiangmuna, di sososomuna, i do na mangalehon gogo di hami, asa boi huulahon hami i pe tongtong di hamu amang raja, inang soripada. Tongtong ma boan hamu hami di tangiangmuna, asa boi tongtong na pinangido ni rohamuna i boi huulahon hami di pudi ni ina na huroha hami on. Hami pe tongtong mangido tu hamu, tu Tuhanta, asa anggiat siganjang umur hamu angka tulang, siganjang umur hamu angka dongan sahuta nang aleale, songon i di dongan tubungku nang di angka borungku pe. Molo pe tung songon on hata na jempek, hata mauliate, marboha bahenon ma hamu. Songon i ma hata na jempek sian ahu. Uju ma. Uli jala denggan di pardongan sian hami hasuhuton parjolo. Mandok mauliate godang di hamu, lumobi ma di hamu na raja i, hulahula nami Situngkir, dongan nami Purba. Nunga martudutudu angka na uli na denggan, mulai sian dung maradu ngolu di na nami on, tangkas do hubereng hami di hararion ni rohamuna, disuluk hamu na golang, ditaon hamu ombun sian huta na dao, patuduhon holong ni rohamuna tu hami, pardagingonmuna marga Sinaga. Jala mungkin mulai sian na mamungka, uli jala denggan, ndang adong na martora. Songon na didok ni natuatua, silalang inang tu jujur, silalang tutu, janda na pe marharap na maruntung, na godang tu sude do marlas ni roha. Lumobi ma di hamuna saluhut hulahula nami. Raja i Situngkir. Nunga tung singkop dipasahat hamuna raja nami angka tangiang pasupasu, tangiang pangidoan, dipasahat hamu tu adopan ni Tuhanta. Asa i ma tong roha ni Amanta na martua Debata, diulomi angka tangiang pangidoanmuna i. Disahaphon ma i di hami pardalananmuna keluarga di sana marga Sidabutar. Lumobi ma di anakkon ni dainang on na uju ngolu saur matua, apalagi tu on. Hape ma i antong di parsabuan nami, tuak di nami, manjangkon ma tongtong partondion nami. Jadi ma i nang dia nami di angka tangiang pangidoan naung tu sinasahaphon. Asa songon nidok ni natuatua, sian adat sadari on na tapatupa, paborhathon dainang on, di mana paradian pasahathon dainang on. Martanda ma i antong songon adia, marsipatudu songon dalan, dumma antong tataruhon dainang on di mana paradian pasahathon dainang i. Pasahaton ni Tuhanta, tarida ma i di tongatonga ni keluarga nami, di angka tangiang pangidoan nai, tangiang pasupasu na pinarolona i, disahathon Tuhanta ma i di tongatonga ni keluarga nami. Jadi sian hami hasuhuton bolon, pasahaton nami mauliate godang ma dipasahat roha nami tu hamuna saluhut na hupasahat hami. Lumobi ma di hamu saluhut hulahula nami, dongan sahuta nami, aleale nami, nang angka punguan pe, dohot sian dongan saprofesi ni angka anakkon nami on, di naung ro nasida patuduhon holong nasida, i ma di naung borhat ina nami. Dihot sian tonga ni keluarga nami. Panimpulina dohonon nami songon nidok ni natuatua, asa aek ninna marjulang-julang, marjulang-julang sian dabu. Angka hata na uli, hata na denggan, angka na sahatmuna raja nami, ampuon nami ma i tangkas martonga ni dabu. Asa eme sisiong raja, diojak tu giok-giok. Hata ni hamuna saluhut angka raja, sai manjangkon ma nang partondion. Pardamean Medan. Jala sahat ma tabe ni hurianta, tu pangula ni huria, na di san na manghobasi, di acara tutup batang di tonga ni bagas di bona pasogit, sahat tu na disuathon tu parbandaan. Pasahat amang. Amang ma pasahat. Dipasahat amang sektor-sektor, surat. Iya. Jadi nuaeng asa tabaen acaranta parjolo marende, na paduahon tangiang, dung i renungan na binoan ni inang pandita, dung i marende, baru tangiang panutup, tangiang panutup, anggo batang on ndang ditutup, alai ditutup di bona pasogit. Jala boa-boa ari Minggu ro do tu son huria mangapuli. Ndang boi? Oh, tu huta dope. Berarti minggu depan ma tanggal 29. Oke. Oke. Nah, sai tu huria. Marende ma hita nomor 353. Di surgo hasonangan i, inganan na dumenggan i. Tusi naeng laho muli ahu asa rap dohot Jesus ahu. Tutu godang dope adong marnihot ahu di tano on. Sai tos-tosanku nama i laho mandapothon surgo i. Sai tos-tosanku nama i laho mandapothon surgo i. Keluarga na marhaha ni roha, keluarga Silaban dohot Situmorang. Di acara penutup sian hami sian huria, manggabe renungan, i ma sian teks sada ayat 21 i. Tuhan do na mangalehon, Tuhan do na mamboansa, dipuji ma goar ni Tuhan. Naeng didokkon si Job disi i ma, manang aha pe na terjadi di bagasan ngolunta on, samburu di Tuhan anjur. Ndang boi tadokkon, boasa songon on Tuhan, boasa songon on Tuhan, boasa songon di ari on dijou Ho inang nami on, ndang boi. Ai samburu di Ibana do. Alai taingot ma, tu dia do inang on laho? Tu Tuhan i do. Ai Tuhanta i Tuhan na mangolu dohot Tuhan ni ampang na umpasa. Tu dia do rupana do ditompa jolma i, lapatanna naeng dibaen Tuhan i sada tanda di hita, Ibana do nangkiningan hita, baik secara hidup maupun mati. Marende hita nomor 525 ayat 1, dung i tangiang panutup. Di surgo tutu sai na sonang ma ahu. Di surgo tutu sai na sonang ma ahu. O ho donganki na gok dosa gok arsa. O ho donganki na gok dosa gok arsa. Sai dohot ma ho, sai tu surgo ma laho. Sai dohot ma ho, sai tu surgo ma laho. Sai ro dohot ho, dohot ho, dohot ho, sai dohot ma ho, sai tu surgo ma laho. Sai ro dohot ho, dohot ho, dohot ho. tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on uluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro na saleleng-lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Parbadia i ma mandongani hamu. Amen. Horas ma di hita. Jesus.